ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯣ 이세이씨가 엄청 짠네 헤이메이메 토이바 라 팜팜팜 이소 이세이씨 가나 담비리 부 하우네 시 저도이다 아 시시네 헤이마 이소데디 가나 하이리바 바보 자 토이비 라우 바보 나 야래 ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯣꯏ ꯏꯄꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯪꯆꯣꯡꯗ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯑꯩ ꯅꯣꯝꯕꯒ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯍꯨꯝꯕꯒ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯄꯨꯄꯨ 하오네 헤이마 수마이나네 오 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯄꯣꯠꯇꯦꯗ 라오 라오 이자사 라오 바보 이마 야래 따토ꯠ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ 따토ꯠ 삐 ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯀꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯄ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧꯁꯤꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ 바보 바봉네 이마다 뭉시네 거부 그거 아이네스 아이코의 잉비도 눈 거위다 이마나 바봉다 뭉시네 쿰바 아이코의 잉비네스 잉원다 둠 쿠메이다 아코의 바봉의 이마가나 다자나바 나몽 누피다 묵다 걱정게 마소이든 쿰마카니에 바보 잉비 치치 잉비 몸이 cái hay kìa ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ 에라 kauge khaling achide nangna hane hekta khumjile ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ adudi parapara kaubigine ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ 그대로게 스타트 하더라고 그대로게 Cái nụ lebi ya dra ba 아스 cái du jano 그리다 무 야드리잖아 masi yu okto hanu bi sidana ai ko de sopali ja phani am di amam se ngasise VIPꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯅꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣ ꯑꯐꯕ ꯑꯝꯇ ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯁꯀ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣ ꯂꯩꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ kamai tong ni sidia nate khong noi siele jero sibo ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯦꯟ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯣꯕ 나른이 레이트나 성공 자닝은 slow and steady win the race se se ileke se 프로그램 제 땡 제 마닝 데 텔로 폴라이 그노니네 프로그램이 폴라이네 하하 할로 krai ora gi ujik po 요래 사로기 순간 뭐야 동안 뭐야 역설레 하기지 방노라브라 까리 하래 phone phone de yore traffic jam jina wo pa yokslag yada jane 야래 수업하나부터 yani ai job to no to ge tang 에코 요래 나도 하이고미 아스 까이노 바자레바 시디 프로그램기 와리 su sai ma kham yore ta okto ya de seng na hai de Siapa? Ayah hakimi. Pak oi phang ni ngase
ai hap ke me Pupu sakre. start yak le ne Chile ba ko. Ai ro se ngai ko ne ngai ko harga ngai ko ku tung ri ai Tam na lo hai. boss ngai ko tong di ngai ko me ngai ko harga ngai ko ku tung ri ai ku tung ri ai Ai le hore. tao yo no tao ba yak ko ni sari ting ting wa le tao to lai tana ling selo bemo chong lo Bema, Pabo. chong itao hoi ngai ma mi ne mama Ita, mayam si ita do mo, kam oh. to ꯀꯔꯤꯔꯣ ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯧ ꯊꯦꯡꯅꯩꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯕꯦꯝꯃ. ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ Happy birthday, Senba. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯊꯔꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ. ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯧꯅꯔꯛꯑꯕꯅꯤ lao ꯍꯦꯄꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦ thank you Ninthijabi ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯗꯦ aina kaubati kaidena imung changase itao som dang ling selo mayam ga som da punna sum pham so kai de dei tao tao ngasi di ne itao la igi chigwez ni ne karam na ang ling se biro study hona bada mapan thu ya da bai shining ol do por pangam bagi itao di hayeng mak quarter da chakhar da wara mani do mani tao thabak na ya da bani ne hayeng mak quarter da chakadori yum shi karamta leitrabani ni tao itao aigi chanu pi se miyam tinba thoramda nongmata chasi yagitrabani adubu itao gi chani pa hembagi birthday numit sidi magi di tangai fadre do ngasi aigi chagi birthday se yamna luba tangkak amani haibadi makoina angang pisak oiringai dagi imung ani asina lohonggi bagi wafam mama sungang na dana lai ini to ado hojikti makoi gi study su lore makoi mapung marei phare punchin nabi be yare wafam sida itau gi wakhan che kari lege na amuktang khangjaning ba nupa pokpai taunu yerek punglon da ai su punglon chana jagoi se hunjaba tare itao tinaba sidi wakhal manaba tinaba sina nuai ne ngai khuni to ai wa khang dabam tari ni kai dorgi ngasi gi sa gi birthday si onthong fazana singre da ko sab thapno dong no marang kai khaba on tok ba masi ai su itao kitang share dogi Karai dino. Nati itao. Ang tapsam liyo. Tao. Aingon dene. Sel wate, lupa wate, sana lupa wate. Aingon da wat liba haibabu. Sup nagi. Imaw nupi amakak wat. Oh. Ay subo biyag da sen tangjin gana thora zala. ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏ ꯁꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯥꯊꯨꯞꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ Ay mama, matang sharing ay sidane. Itaw ga walo siya na rin hey. ꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯏꯇꯥꯒ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯋꯤ Angang masa da ngay rin eh. ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯦꯛ ꯏꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯥꯒꯁꯦ ꯆꯤꯡ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ Muna nga siya kik inabado. Ay di tudok na bukalude. Mama nang sidi manung tena. ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯤ Ako'y mama to bu. ꯑꯣ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯐꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯦ Yari itaw yengursi. Pamursi lao itaw. Her in my dreams, she was my queen. A castle in the mountaintops, rivers and streams. Plucking sunlight from the sky in my pocket. Give it to you later on in the form of a locket. It's just another fact of life for me, really. What's going on, man? The freestyle official
So dude, Karamba kuchenone uhaliwa aigi mita. pennies or a dollar or a bond or stock. Dude, watch him chop it up and make you feel the groove. Watch him make it, break it down, the music will just ooze. People wanna step into the party and jive. Uriba mitsina tami kaya da fajeko nang se kaya da ning tijay nang se kaliba wakal sina hairi koirang jay nung shi jay nang se. South, you know it's kinda hasty. They all around town, people trying to get down. Tai bang lishing lishing ting nay oi de ude manaba nanga yeng luri bang mitkina pal mangki nangi na famda umba mai tong mashing kangda ure laite pokte nangumba masha yeng la roi ngamde nangbu. It's kinda flaky. Drop of a hat, the drop of a rap, the drop of a beat. You might have listened to a thought was fact. At the watch him chop it up and make it feel so rude. And watch him make it, break it down, the music will just ooze. Kufet kafet miping na nangi karino chaliba pauko. Kafet miping na nangi karino chaliba pauko. Tangang lecin bal ngaura yatom yeng bay pen ba nai dare thamoy mihun tanik le aigi hairo nungshi haina keda minti jabi nagsi aigi kanano sukke keda minti jabi nagsi aigi kanano. Nonsense. Ima, ipa, ibung, inama, miyam. Even in front of my boyfriend. Nang na, ay giming pando na isay sakba do. Ay bullshit taba natro.
ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯩꯁꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯦ! You bloody nonsense! ꯕꯦꯃꯥ ꯕꯦ ꯊꯥꯗꯣ! ꯍꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯣ ꯕꯦꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯌꯥꯏꯃ ꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯍꯧꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯣ 이모정 ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이몽 ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯌꯥꯏꯃ 바보 ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯨ 야래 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 야래. 호이 바보 ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯨ ꯌꯥꯏꯃ 이따올라 이따올라 이따올라. 미 정원 맛을 정원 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 정원. ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯏꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯄꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯄꯨꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯑꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯖꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ? 에 낭디 탕부 탕부 나붕어 이콜파오 미치나 한간니 옌지네 해 아프 ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯤꯌꯨꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯕꯖꯦꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯗꯤ ꯐꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯔ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯦ 세 어장 안다 시나비요 야디니 또 시우 야디니 또 헤이 낭나 쏴는 나는 걸리지 깨기노 하 낭아 오이베 할로로 이마 이 짤루기 ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ. 다짜오 쟁화로 거의 쟁 레이트라버네 다다 지금 말할게 인장 좀 아홉을 내릴게 너희 누가 괜찮아 거 마 짤루기 ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯩ ꯇꯤꯡꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯌꯥ 이따 하갈로 하이네 내 첸데스 비르고 마부 이샤야 목살비오 하이네 또 마치 짜나나 할라시라 하이 할라시리 또 할라시 또 할로 할라시 또 할라시 또 할라게 이따 시리 시리 시레 시레 시리 짜치러 짜치러 이마 소이들 거기 뭐 하트니 소이들 거기 뭐 하트니 해볼 로 들어 짜치러 살려서 에이 들어 증림호 마 아코이 다짜오두부 람비다가 가리 야드르부잘로 이봉아, 이봉아, 이마 그대우리 시디야. 이마 ngasi디 ay cheng pork pangamdre ima jinglem base matam pummagi oina isai sakpa thingre ima 징렘 바부 시레 칸나 랑토엄바니 마. करी मरमगी अईगी इसाना कनादा करी लाली नखोइना कनादा कयाम यामना लालुरबगे मीना मीबु थिंगबगी चनबी लेली बसे करीगिनो ima isai saktrasu thawai singsi hingna wana tabdi 이마기 보고 jinglem 징레바 이마기 보고 자토오세 이마가 너희 따져오고수 낭기 구티 앵바자키에 ꯅꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ
ꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯐꯝꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ 이나마 नखोई मैम की नुंगाइरबा कुमाइदो अही याउरुबना लोइना कायहनख्रेदो अहिना चलमद्रबदी थौदो अदो थोमोइदो मागी दुगुंबा मी उसितबा मतौदो अहिगी मिटमांगसिदा हौजिकसु हन्ना हन्ना उरी मिकुप अमा फाउबा आई तुमथगे यादे मिया ममांगदुदा अदुगिसु मथक्ता इमा इपा इबुंगसिंग इनामा नखोई मैम सिंगी ममांगदा सखेनबगी ममांगदा आई कियाम इकाइखी आईगी खुदसिदा थांग अमा पाइरमलबदी आईगी खुदतमा सोइदना सिरमगदबने निंथिजबी इताऊ कायदे याइदे आई करीम साउब लेते अंगांगी थौरम कायखिदबदो मदु ख्वाइ फरबने बाबू बाबू सिमो बाबू सिमदियो कैदोरे बाबू कैदोरे याइमा गाउदो मपुंची सुबगी इसे चप याद्रब थिंगे बाबू थिंगोने बाबू हेमा सैसकपुदु थिंग्रेने हेमा बेमा लाउने आंगावबदो इसे सकपा मपुंची सुबु थिंग्रेने थिंगिने हे बेमा अंगावबु से सकपदो अमोने इसे सकप फंगरोय मपुंची सुबगी इसे सकप यादनब थिंग्रबने सना लुपादगी सुममन हेले खंजरिबी तरु तरु थमजरिबी आईगी सल निंथिजबिनी मानु सितब याब्रो मथवाई मसादनि हिंजरिबदो बाबू मराइबो फरबनी 그래. 바보 कैदोरगे नंगु दयाई इनामा करी हागे आई चाक चारगे 하. 아이마 करी 짝짝짝짝이 예 짝짝짝짝이 लो कैकेनो सारा दुम तो सिलो 실례래. 아이 싹 보라. लाउने पोरोने पागी बेमा निंथिजबी 짝세. लाउ 짝 부죠. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯁꯇꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯁꯥꯔ कमाई तौरगे सर ꯃꯣꯏꯅꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯦꯠꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ खुमुने मीगी सही थिंगबगी राइट नकोइदा कनाना पी मीना मीबु थिंजिनबा तांथोकबा सिगी ऑथोरिटी कनानो लमदम जिबु रूल ऑफ लॉज लाइतबा लाइबालो अखोइ सिबु चरुना साबा मी मानब्रो चेट लेबे फिजोल सिंजे बोरा मसेट मानब्रो फटी मसेट रोइनो उब्रो ए खुमुने मीनु खाकसा सर अखोइबु याम थुन थादो अखोइदा मखा ताना खुद थागे खनगनो सार की तुंगी पुसिदने अफबा का ओइरो मपून फजन थादर अब मनाई सिंगनी ने नोइना इगोंदा कदौतबा ना आइगोंदा कदौगे हाबनो नामा उगेरो नोय नामा उगेरो सर अखोइदा कनागुमना ngasibaw फुगिद्रे मतिकसु नते अखोइना फुदलamba ngakतने अखोइबु कीदबा तोबिनो सर अखोइ हार्डकोर की मेंबर सिंह हार्डकोर की मेंबर कॉर्पोरल कैप्टन लिeutenant नशान नशाबु सक्ताक जबा यम पावो मरिन याम लेबो यम खाइदौ माली ए खोइदुम सर लंगर दगी खुपाई चाबा चैम पोरो फर्नीचर
ꯁꯥꯔ ꯁꯥꯔ Hey, jadi kedai. ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯁꯥꯔ 아야! 나이는 부르겠누니. ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ Aidi angawa ni. Aidi angawa. Aidi angawa. Aidi ngawe. Aidi ngawe. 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 Tabak suningbaba singna tabak suningba singbu tingba yabra. Larik haitaba singna larik haiba singbu tingba yabra. Isai haitaba singna isai haiba singbu tingba yabra. Noina tingabani na. Noi isai haibani haina lawi. Noina tingiba isai do. Sho. Sir, ako'y isay di Kari, gano. isay haita na tingiba. Ha? Haita ba siyang naahay ba siyang tingba? Ayo! Sakera! Sakoyra! Ayo! 숨기기라 네 티저리 낭시에게 Hey! Chate! Chalo! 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 Ayo! Ayo! 숨기기라 Sawu! 네 티저리 낭시에게 가라노 Isay-sida kari tingningay wahay yawi. Isay-sida layba kain na ba kari wahay yawi? Isay-do tingbagi maram yawbra? Sir, ay singhajaga sir. Ako'y mamangapin. ꯁꯥꯔ Ako'y siyan paglaban tawjarumani. ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯀꯟꯇꯦꯛꯇ Special connector. Nogayna. Tingo ni sir. ꯁꯥꯔ Ako'y mamangapin sir. Contractor Nongyay. Nongyay! Sir, ako'y magsasarge. Sir, sir ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯃꯦꯅ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ sir. ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯖꯔꯨꯒꯦ sir. ꯆꯠꯆꯔꯨꯒꯦ sir. ꯆꯠꯆꯔꯨꯒꯦ sir. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯦ. ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯏꯗꯨꯗꯤ. ꯁꯦ ꯆꯝꯐꯨꯠꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯁꯤꯁꯦ. ꯏꯪꯉꯕꯅꯤ. ꯁꯦ ꯀꯥꯊꯣꯛꯑꯣ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯗꯥꯛꯇꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯀꯗꯕꯁꯨ. 이마, ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯂꯒꯨꯝꯁꯦ. 이마, 빠짜는 포오래, 빠짜는 포오래, 이마. 이따,
ꯀꯥꯏ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ 와니다. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯐꯨꯍꯧꯔꯤꯕꯣ? 이마 찔레 푸른ꯕ 누빠싱도 폴리스나 파오래더나 하, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯅꯤꯀꯣ? 아스 얌 사티나 포오래 푸가야 호러버니 ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ 까이 호러버니 까이래 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? 할로이. 그이슈 도로이. ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯄꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯋꯥꯠꯇꯦ. ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ. ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯏꯔꯦ? ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯇꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯒꯦ? ꯅꯪ ꯏꯁꯩꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ. ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦꯗ ꯅꯪꯁꯦ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯒꯦꯕ? ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯛꯅꯩꯁꯤꯗꯤ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯇꯥꯇꯣꯅ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯁꯛꯂꯤꯉꯩ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯇꯥꯇꯣꯅ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯁꯛꯂꯤꯉꯩ ꯋꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯀꯥꯏꯅꯕꯁꯨ. ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯟꯍꯦ. ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯥꯎ ꯐꯝꯃꯣ. ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯣꯟ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟꯁꯦ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯗꯤ ꯀꯝꯄꯜꯁꯔꯤꯅꯤ. ꯅꯣꯌꯥ ꯂꯟꯗꯟꯗ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯨꯠꯁꯣꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯦꯅꯦ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯅꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯆꯪꯉꯤꯅꯦ ꯑꯦꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯕꯦꯁꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟꯅꯤ. Am I right? ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯍꯩꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯃꯧ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯍꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯌꯥꯔꯦ ꯐꯝꯃꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯣꯏꯅꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯀꯣꯛꯇ ꯄꯛꯅꯣꯟꯗ ꯅꯣꯟꯕ ꯋꯥꯈꯟ ꯃꯔꯥꯏ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯀꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯨꯅꯤ? ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯣꯏꯅꯣꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯖꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯈꯪꯅꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦ, ꯈꯪꯅꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯦꯗ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯔ ꯑꯝꯇ ꯊꯠꯆꯒꯦ. ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯎꯔꯛꯅꯣ? ꯑꯩ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯑꯝꯇꯪ ꯊꯠꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯛ ꯊꯠꯄ ꯀꯧꯏꯅꯦ. I mean ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒ ꯆꯥꯕꯒ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯄꯨꯟꯕꯅꯤ나 ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯖꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕ. 오케이. 야래. चलो नचिनाव संगना चाना थंगनरब मयामसे फजनब थौरांग तौरुरो. I mean you two go food. We sit here talking. Okay? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯟꯗꯟꯗ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯖꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯁꯤꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤꯗ. 야이데. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯟꯗꯟꯗ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯏꯪꯂꯤꯁꯁꯤꯒ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯕ. ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯖꯦꯅ ꯍꯥꯏ. 야이데. ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯦ.
angaw ba say sakpa dui wara isay sakpa thingre dana ma bu isay sakpa hek thingi badagi nasanu bi sawo phagre ma di ma gi training da satkre 예, 햄바. 아이 그 놈징에. 아이 시시 엔 맞자 대로이들이. 나 아코이 비엄 좀 떨어비롱기라. No problem. My phone number is aingonda lay. 바보. okay ahal masele khoi gi di punamak okay ni ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯤꯟꯗꯦꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ 이몽 아니나디 낭보 마땅 세나버세 야 마루인 러버 사이삭버도 아이나 하나 우키바 나때 아이 그수 간데다 미나 낭기 밍 하나하나 번져서노 마푸디 아이네 하이버세 마익생아 로이레 이스 앙항 우링에기 마이두디 날람드레네 아이버 sorry. Kayengino. Kang ama nangina nata koy pai ba. Dengi nahanba edis ko bakang durana yengbanida pai kreda adudi achapo charse thengrani se tamoyaida aigaloinari haikre akhoi mungnane nangdi am thajabane akhoi mungnasu nangbu yam thajaida Tamo, mingak na ridubu love tabra, natraga like tabra. Masi ngang hidi achit akum gon kharponi. Kumune, love, like, natraga het tabra. Heti tadi like tabi wan.
ꯃꯤꯡ ꯀꯛꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ engagement ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ everything okay. ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯔꯛꯑꯅꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯕꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯦ Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the 빠봉 셀 tum 빠이버기 와 같다수 나대다 능티자비세 이짬짬나 파세이고 이마 와우 구타가또 짝트로 ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯕ ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛꯆꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛ ꯑꯀꯤ ꯑꯃꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯔꯨꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯥꯀꯣꯏꯅꯔꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣ ꯄꯥꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ 빠봉 ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ 빠봉 ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯂꯧꯕꯅꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯪꯇꯥꯏꯗ ꯇꯥꯏꯅꯩ 따서 아코이 짱가동에 비제드노 아코이 라푸 사브지 하우티
이붕어 마시 ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯁꯤ ꯁꯦ 이마망기 칸나 라차리보 콜라이에세 그리기노 이마는 요로 하이베세 나차기 팜다 이마가 가이너세 하이리브로 ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯈꯔꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯩ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯥꯏꯕꯁ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯈꯔꯣ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯤꯕ ꯂꯦꯞꯍꯟꯕꯤꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯅꯩꯍꯠꯄꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯦ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯈꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯈꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯂꯦꯞꯂꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ 이엄마 이십니다 하 라라 솜들아 솜라 솜봐 아 솜다가 레르바 솜다가 레르 미암세 숨시다 미 타박 баяಂ 피러버니 제 시미암세 시미시는 부토이니 양그라바 시미미암네 다 와야고노 시비리바 아두보 이붕어 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦꯅꯦ 이붕어 이엄마
ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯕꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯈꯨꯡꯉꯥꯎ ꯈꯦꯠꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯅꯤ 미망 또 야디디 개노 하 하이 하이마 하이 하이씨 낭 사이샤고 찡리 만하다 마니 낭 찡리 마니 마니 찡리 마니 낭 마니 아마 라오 이신 부탁해 내 한번 찡냥 부탁해 라오 라오 내 한번 이신 부탁해 라오 이름 남식이 사이샤고 아파오 보면은 아이 거기 찡건지데 타박 슈블 락고 해보세 내 한번 빼래 누가이래 라라라 이신 부탁해 라오 Saya siapa ni lah ba? Film yang pun aku miam, aku cek kon terlak pun saya, aku jadi mai apa ni? Kedore tada. Sir, tapi bang saya cakap apa apa? Iya betul. Aku itu tak perlu bayar saya, aku itu mai apa ini? Kau ini hasil, kenapa ini hasil tada? Sir, kamu itu bro, kenapa ini hasil bro? Mina tinggi kerana hai ba, saya cakap apa apa cinglen ba? Kenapa ini hasil bro? Sila ciengu. Sir, kau cerita lah bina bani lem dre. Tabuk cuba yau lah mana? Oh, nang nak power sejak pahal si masung pak naik thaba. Hapu hanai man ba? Angau man ba sejak padro? Ha? Mina tingbi kre dai ne? Sir, saya tu ning jari ba mi bu. Tingni na tingni si bu. Mi do ai na ka khang ade ba. Kong pak sin amang ba ni laga. Mamai tu kong pak sin na capek niat ka tan ni sar. Hey. Mingon dah mai hai ba? Ha? Ai di saya ting ba mi tu dai je ba ni. Hey. Mama pham si thok chuya. Thok chuba phang na thir kadam. Hani? Hey chalo, mama thok chuba phang na thir kadam. Hello? Class lo ba? Class loire. Thoklage. Ai mafam do mu yoraga phone tawrage. Hoi, ai ngaramage. Thambiro. Kanano? Hembane. Hemba haidi? Oh, noi pabungi mataugi macha ama London da lay haibado. Itaudagi ingaida. It's so easy to convert. Right? Right? Ado masabu kamdoge. Mi man bro. Kaino? Mi mandradi yong man gadra. Aina haibadi handsome looks or not? I think something like hero. I can't express. Pare, I chakrage. Pare ne, chaluro. Good luck. Bye.
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯨꯞ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕꯁꯨ ꯄꯦꯟꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯈꯛ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯥꯎꯌꯣꯛ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯟꯕ ꯆꯒꯨꯝ ꯁꯦꯡꯍꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ You bloody nonsense! ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯆꯪꯕꯅꯤ Sorry, sir. ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯊꯥꯔ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯁꯦꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯧꯁꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕ ꯊ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁ ꯒꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯩꯁꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯠꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯁꯛꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯁꯩꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯦ ꯐꯝꯗꯔꯣ 이산기 마투나 아마 띠행가다 봐. nga silam namsida kanamta poktrine noibo. Yaima, kathokro. Kaino hainaribo wadubo. Nate tapthaba amata su yaudradi kamai tawdino. Ha, kamai tawdino haibini. Mama, tapthaba yadene.
ꯑꯁ ꯇꯤꯡꯈꯪꯗꯤ ꯐꯨꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯁꯥꯏꯀꯦꯜ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯂꯩꯒꯗꯧ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯌꯥꯏꯃ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅꯦ ꯊꯤꯀꯥꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯪꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯕꯅꯦ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯊꯥꯎ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯩ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯤꯌꯥ ꯇꯠꯀꯦꯅ ꯍꯧꯔꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯥꯒꯗꯧꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯦ ꯌꯦꯔꯨꯝꯒꯨꯝ ꯆꯤꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯋꯥ ꯑꯄꯤ ꯈꯛꯈꯨꯝꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯖꯤꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯗꯂꯥꯟꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯇꯣꯏꯕꯨ ꯇꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯔꯥ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯤꯡꯗꯦꯅ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯌꯧꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯅꯁꯦꯟ ꯎꯅꯔꯣ ꯅꯥꯍꯦꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯁꯦꯠ हेलो पाबुंग होम मिनिस्टर के फोन है मिनिस्टर करी लेके तैगो नंगी सिदांगा अमा बुंगा नंग नमिंग तो करी है नखोई सार की मिंग से करी है बुनोई बुंगा अतांग इंस्पेक्टर अतांग इंस्पेक्टर अतांग कौजे है अतांग कौबांगा अमा इगद लापा तैगो फोन दुम तो पहन बिरो से होम मिनिस्टर ने पीयू सर होम मिनिस्टर इंस्पेक्टर सर इमुंगो एगी मीनिन है एगी मुंगो मनी ना खरी येंगोन है एक्सक्यूज मी सर लेजिस्लेचर अमदी जुडिशियरी अनि की मरक्ता फजरबा पार्टीशन अम थम्बियु सर लोदी शार खोइना सेमने मी फाबा अमदी वाइल चथबना जुडिशियरी की मथौनी लोसु सेम्बा लोसु पारगा सिजनरपसे लमदमसिदा कोइरे चतनरपा नंग हारिदो सुमुदी चुम्बा अदुदा सर अचुम्बगी अहोब नुमित अमत्तदी थोहलसिबा सर इंस्पेक्टर अतांगनी सर होम मिनिस्टर नुंगयाइदु ऑफिस ता ngaktang yohalasiरा इंस्पेक्टर अतांग से अतई पुलिसिंग दगी कितंग तोंगान तौबनी 세상부 찡내마다 담바 찡바 꼼통래 पेस्ट्री ब्लैक फॉरेस्ट केनी गता पिबियो केदरगे मा इसे यांग दोखि बगिरो मा किसी तोंगम दोसि नति अइना पाइखलिबा बिजनेस से लंदन द बेस्ट तौबनी नंगना एमसीएस ऑफिसर ओबसिगी वानी लंदन की नुंगाइरबा मफमसिंगदा नंगी सुंकी केदरा निंगथिजबि माइथोंगसे तिलनिंगे You know, London is the center of modern civilization. You can enjoy there with me. But I mean... You mean your job? No. I mean...
I love my culture, my motherland. No problem. Let's forget about it. Let's have something. Thank you. Pyro. Hotna minglabi nukshibi mai thong ngangna tanikli shumhat pe chinba mong hadana koirang bi shaba koyum kanagi kuchino nangbu aigi laibaki nongdam koloibi nungshi kreda nangse pamu kreda Kalak chayda aigi mapokshina Nungshi kreda nang se pamu kreda Kalak chayda aigi mapokshina Jafanjay Tharo thamba loina nokche Lainam punna yeli Nangshu laishu aisu khoishu Koina leida oina jafanjay Tharo thamba loina nokche Lainam punna yeli Nangshu laishu aisu khoishu Kaya damana jay wakal supuk ningshu Kaya damana jay wakal supuk ningshu Nungshi kreda nangse pamu kreda Kalak chayda aigi mapoksina When I'm not in love with you, then I'm not in love with anyone. When I'm not in love with you, then I'm not in love with anyone. Feels like you're the only sunshine heaven has meant for me. Feels like the only sunshine which I can live without you. Chao lakle pukning ithil se Changjo pare wakali mai se Chao lakle pukning ithil se Changjo pare wakali mai se Nangna nakta lepira rone mitse kupta na yingja horage Nangna nakta lepira rone mitse kupta na yingja horage yingja horage ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯂꯝꯍꯥꯡꯉꯦ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ ꯍꯜꯂꯁꯦꯕ ꯑꯁ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯣꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ
ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯒꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯛ engagement ꯍꯥꯏꯕ meaning ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. You don't understand about engagement. Absolutely I understand. ꯈꯪꯉꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? Before marriage. ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ? ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗꯗꯤ ꯆꯠꯅꯗꯦ. So uncivilized. I hate your western attitude. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ. ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ. ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ. 가무 인티비니니 보스 그들어게 닝티야 자실로 아스 미망 퍼져대봐 마약시대 여비라노 마이가 lamna jabane 닝티야 자실로 오바 ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ. 그럼 능 강기도 봐 자실로 오세 러봐 나무야 그도래 저 닝티비도 증림하기 강문에 파드는 포크래 거리봐 거의 미야미 오벌 버터 포키네 거리 아이 딱새게 나오 헤이 나오 어이, 아주 마슬로! 찔레마! 나 이런 소리 봐! 쟤, 호그러지!